Smiri se. Ti se smiri. Ja sam odmah znao da to nije dobra ideja. Kako da radim predstavu s idiotima iz kojih nikad niko nije bio u kazalištu? Ali od tih ljudi nitko ne očekuje da postanu pravi glumci. Ja bih htio igrati uloge junaka. Na audiciji ste prošli svi. I dečki, sad ćemo skupa surađivati neko vrijeme, ali malo gluma i to i... Bez čega nema dobrog westerna. Izvini, western to kaubojski, ja? Javor, molim te, nemoj se pravi da razmišljaš. Čekaj, meni, Marče. Šta je Saša zapravo za tu ženu, šta će nam ona? Počme. Žena je začin u westernu. Počme. Možda jesam. Volim. Homoseksualac, ali peder nisam. Šta znači ja ti nisam privlačan? Imam medicinski problem. Svi nalazi su vam savršeni, osim jednoga. Jesi ti Srbin? A ti? A što ja sam normalan. Western je priča između dobra i zla. Tu do mene? Ko ću ti noge polomiti? Jesi bojiš pička zude? I Srbi se ne boji. Znači nisi dobio glavnu ulogu. Znala sam. Kako kauboj sere u visokoj travi? Bravo, Javore! Ti hoćeš da ja kenjam umjesto tebe. Prestreški ste vodom. Nije bitna veličina, Čekrtuša zmija! bitna je kvaliteta. Šta je smiješno? Pa trebate se samo poljubiti, je li to problem? Spuštaj ruku! Pa dosta, Javore! Mora se ići oprat! Dobra zezancija. Tu je faks kojemu sve lijepo otkazuje.